An traoù, 'barzh ar c'homunioù, 'barzh ar parrezioù, 'veze ket graet, e veze okupet eus an heñchoù, eus ar skol, pa veze unan, skol publik, pa veze unan, hag a-hend-all 'veze ket kalz a draoù da ober. Hag ouzhpenn an dra-se, mezh bras war ar pezh a veze graet a oa atav ar prefed pe ar sous-prefed. Da poent-se. Hag evit ar c'huzulier jeneral a oa heñvel. Ar prefed eo a rene pep tra 'barzh an departamant hag ar sous-prefed 'barzh an arrondissamant. Setu ne chome ket kalz a blas, hein, pe kalz a setu e ye trankil ar vuhez 'barzh ar parrezioù gant, gant an dud. Hag aze dostu ha gwir eo, pe bet lañset an traoù Petra se oa pa int gaet Mitterrand e penn ar vro lañset al lezennoù an digreizennañ les grandes lois de décentralisation da lavaret roet e vo muioc'h a c'halloud muioc'h a bouez d'ar re a zo o chom war an dachenn ha pas nemetken traoù o tont Dec'h petra dec'h Pariz bremañ eo cheñchet bremañ eo kuit en-dro ba Pariz met ar poent-se ar gwir eo se 'neus graet se 'neus grevat peogwir an dud o deus kroget da labourat a-raok e labourent ivez met da soñjal da c'houde penaos ober pep hini a c'helle kaout mennozhioù evit lakaat an traoù da avañs a-raok ar c'huzul jeneral Pa 'n em vode ar guzulierien a oa 'barzh ar prefektur, 'barzh ar prefeti. Ar re zo bet e prefeti Kemper, ar sal vras a oa sal ar C'honseil jeneral. Hag a oa dindan, dindan penaos galloud ar prefed. Setu, a-raok ober un dra bennak e veze da goulenn digant ar prefed pe oa mat pe ne oa ket. Se oa ket ken pell a se, betek ar bloavezhioù 80. Ha da c'houde neuze bet lakaet, leveret d'an dud, allez, e vez losket. Hein, muioc'h hein, ve, ve lakaet ar c'habest, ve losket ar c'habest ganto war ar... Setu an dud o deus graet hag a zeus bet gwelet neuze an traoù o vont war-raok 'barzh ar, 'barzh ar c'homunioù ha 'barzh ar parrezioù. Hag en deus lakaet peogwir da poent-se e oa ket communauté de communes ha kom-kom da seurt ebet, hag an dud, ben, etre ar parrezioù ez eus bet, ez eus bet atav cheu, pas cheu, mais bon, Plouniour, Kerlouan, lakaomp amañ, aon e oa Pleiber ha Sant-Egoneg, bon. Pep hini o klask chachañ ar muiañ posubl an traoù hag e, hag aze neuze aze troet diouzhtu, hein, war-lerc'h ar bloavezhioù 80 aze ez eus bet c'hoant gant dud cheñch petra a veze lavaret n'eo ket gant Mitterrand oa bet lavaret cheñch ar vuhez bremañ ha diouzhtu setu an dud o deus kroget e-barzh hag eo aet war an dra-se hag e-mod-se eh ben omp deuet da benn da da c'houde d'en em lañsañ gant dud e mod-se a-raok peogwir eo oan bet 'barzh an on bet e Raozon da poent-se pa 'm eus bet 'benn ar fin chañs war an dra-se evit ar re deus va oad int gaet e Raozon just a-raok petra miz Mae bloavezh 68 e-lec'h ma kroge fioc'h un tammig en dud ar c'hoant cheñch an traoù hag aes bet lañset an traoù hag aze bon moa moa labouret da gentañ 'barzh ar JEB, ar Jeunesse étudiante bretonne, da c'houde 'barzh an UDB ha da c'houde neuze ben int gaet er vro ben an eus kendalc'het da da ober da labourat neuze evit evit an dra-se hag eo e penaos hag e bloavezh bloaz ha 80 moa en em brezantet evit an UDB 'barzh ar evit ar re a oa.